koristus, ehitus ja muud taolised talgud. Võrumaal tulid mehed kokku Võru linna ja otsustasid mõtlema hakata. Mis välja mõeldi? Sulle, mis me välja mõtlesime täna? No, ma arvan, me tegelesime ka korrastamisega, aga sellise vaimse korrastamisega. Aga me pigem valmistasime pinda ette. Muidugi ma arvan, et koristustalgud on ka suuresti pinna ette valmistus millegi uue sünniks. Et enamasti peab, ma ei tea, vanad varemed eest ära koristama, et siis saab nagu ja nagu pinna ette valmistama, siis saab juba võib-olla nii-öelda vaadata, mis edasi ehitada. Et minu mõelest meil oli väga edukas päev kaardistamiseks ja nagu ühiste mingisuguste ühiste rööbaste leidmiseks, milles me väga suures osas nagu ühtemoodi mõtleme nende inimestega. Nüüd on ainult, võib öelda, et peaaegu, et on ainult tehnika küsimus, et siit edasi minna. Samas ei ole see muidugi ka teistpidi, et ühtpidi võib öelda, et me ei jõudnud kuhugi ja teistpidi võib öelda, et me jõudsime päris kaugele. Mõtted algud eeldab, et millelegi mõeldi, millest mõeldi? No, meil oli täna teemaks Kagu-Eesti lehetalgud, selle ettevõtmise nimi. Ja arutlesime selle üle, millisel moel on võimalik aeglandus teha nii, et ta ei oleks ainult rahateenimisele orienteeritud, vaid ta teeniks pigem siis seda lugejat või ühiskonda. Ja ma arvan, et see kodaniku aeglanduse mõte, mis meil siin täna vaatluse all oli, see sai oma selle lahti rääkimise võimaluse. Paljud inimeste jaoks oli see vaade aegrandusele üllatav ja uus. Ja paljud jaoks oli see midagi, mis oli ilmselt nende sees olnud juba jupp aega. Ja see tulemus, mis minu mõelest täna tuli, nende mõtetena on, mis seina peale kokku said kirjutatud ja selle mõtete algute valuuta, mida me erinevate kõige paremate mõtete juurde panime, siis see tulemus on minu mõelest väga hea. Kui hea Kagu-Eesti ajakirjandus on praegu? Ma arvan, et Kagu-Eesti ajakirjandusel on päris palju arenguruumi. Ja see, mis siin täna nendest headest mõtetest, nendest headest inimestest, kes siin koos olid, sealt me leidsime ääretult palju edasimineku teid selleks, et korrastada olemasolevad ajakirjandusmaastikud.